Y ainda trempan varios persona a haci bishita na bestuurskantoor, pero no un bishita normal manera tur dia. Trahadornan di ex Aura Casino y ex Occidental Hotel a dicidi cu ta basta. Awe mainta dilanti di bestuurskantoor tabata tin diferente gritonan di expresion di ciudadanonan preocupa riba nan situacion di trabou. A pasa 3 luna, pero e trahadornan ta pasando den un situacion basta dificil. Nos tin famia, nos tin cu paga pa awa, coriente, telefon, y cu ta hopi cos nos tin pa paga. Tin hende cu nan ta den perde nan cas. Pa via di ken? Nan auto. Mi kier men ta hopi cos nos tin pa paga y gobierno no ta saca cara. Mi kier men ya nos a fada caba. Paso ta hopi hende. Dowers a firma pa tempo indefini, supuestamente pa nan traha riba djele. Cu nan ta negociando, cu nan ta negociando, tur fin di siman, nan tin un operador pa casino. De repente, ora cu e deadline yega pa bisa ken ta operador, no se ta atende nada. Mi kier men ta abuso di marca mayor. Ami ta haya cos aki a bay feiman. No, no ta aguanta mas. Sa cu ta gobierno cu anos a pone einan. Anos a vota, nos a pone nan einan. Anto awor aki nan a bira mes un corrupto cu e extranheronan nee cu ta bin. Anyways, manipula nan, ya, mi kier men ta basta. Nos a fada, corupcion a caba. Ainda falta. Y ainda falta. E trahadornan ta den situacion aki for di 4 di december, unda cu nan a cera un fin di aña fastioso y habri un aña 2016, cu no ta mira luz di dia. Di 4 di december nos ta na cas. Nos no a ningun reaccion. Tur reaccion ta reunion aki, reunion aya, nada otro. Si, no tin ningun solucion, otro siman operador, aki 2 siman kiko, aki otro siman reunion, ma ainda ta tin reunion, 9 or y media, 8 or y media ta cancela. Tambe, e aki a cansa, nan a cansa gewoon pasobra no por mas. Tur tin awa, coriente, debe nan pa paga. Tin hende cu tin hipoteek, nan ta wanta 3 luna, pero nan ta wanta mas. Tambe, unda nos ta y caminda bo per bo kibra un ley existente, cu un ley cu bo mes a pone pa proteha un trahador, caminda bo ta perhudicando. Tambe nos mester un solucion aki. E trahadornan tabata tin reunion cu e minister awe mainta, pero pa un motibo of otro, el a keda cancela. Esaki a pone e trahadornan disgusta mas ainda y a protesta. Na momento cu nan a protesta, e minister a cancela su reunion y bin topa cu e grupo. Reunion mainta cu awor cancela. El awor cancela mey ora prome. Tambe nos no por wanta esaki mas. Tambe nos mester di pa nos papia. Cuanto, en total, cuanto trahador? 44 trahador. En total nos ta 44 trahador. Awor cu mayoria ta aki. Occidental no ta mas bon. Di repente, Barcelona no tin sentido humano. Tambe Barcelona a yega, pone tambe sharing cu te, el a coge casino, dando un caso contra e doño cu tin, mas bon, nan ta debe. Pero, bo tin cu busca un solucion cu nos. Ban laga nos riba caya asina, zomaar. Anto, cu bendicion di gobierno, cu bendicion di Arthur Dowers, kiermen, cu nos por. Nos no por sigui asina. Pa ATV Canal 5, Amita Farah Boekhout. E trahadornan ta spera cu por yega na un solucion riba e situacion aki, mirando cu tin 3 luna cu a cera e casino y ta 3 luna a pasa cu nan no a ricibi nan placa di aña di servicio, bonus, savings cu nan tin como trahador di e casino. Esperanza te y ta pesey mes a bini bati na porta di minister concerni pa cuminsa tuma pasonan. Mañana si e punto di bista di minister di Trabou y sindicato FTA riba henter e asunto aki.